Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sinentetha ke lapha ke siza kuyithetha malunga noJunior Khanye. Sephinde wabuya ke uJunior Khanye ke baphulaphula njengesiqhelo. Wabuya ke kule game futhi evatha izagweba nenduku ezavatha ezibetha pha kweqela ke leKaizer Chiefs. Uyakwatsho ukuthi iKaizer Chiefs akayiboni iphumelela. Uyakwatsho kuJunior Khanye into kubana ke iKaizer Chiefs akayiboni ithatha cup kwakule season. Uyakwatsho kuJunior Khanye egxeka esithi phantsi kwesandla salomqeqeshi akaboni iKaizer Chiefs ibheka phambili. Wanentetha ethi akafuna ukumjaja umqeqeshi ngoba akamazi, kodwa into endixakayo kwelinye icala uthi iKaizer Chiefs ayizophumelela kwaCup. Xa uthi iKaizer Chiefs ayizophumelela kwaCup kusho ukuthi lo mqeqeshi uyamjaja vele, ngoba kaloku iKaizer Chiefs eqeqeshwa ngulo mqeqeshi uthi wena awufuni ukumjaja ngoba umazi. Kodwa kwelinye icala uthi xa ujonge iKaizer Chiefs ngokwe-performance yayo ibiperforma ngayo kule Toyota Cup ibidlalwa phaa ngecawe, uthi akho nto inika umdla kusazawufana. iKaizer Chiefs itimu enkulu enemali, kumele uyakwazi ukuthenga okanye iyakwazi iyazi-afoda ii-players ezisemgangathweni, kodwa iKaizer Chiefs ayifuni ukuzithenga. Uthi nakule season akho nto izawungena eyi-trophy phaa kwiqela leKaizer Chiefs, kutsho ke phaa uJunior Khanye. Masenjenje ke baphulaphuli ke uJunior Khanye akho nto ingako ingamameleke ephuma emlonyeni wakhe, ngoba akho nto intle wake wayithetha ngeKaizer Chiefs. Ndisho iKaizer Chiefs ekuthiwa iphumelele ngo-3-0, nditsho iKaizer Chiefs ekuthiwa iphumelele ngo-5-0. uJunior Khanye into azayithetha uzawuthi iKaizer Chiefs iwiniswe nje ilakhi kwaloo magowuli lawo ngurefri. Zininzi into azozithetha ezo end apha zisenza abantu babone iKaizer Chiefs ingawotimi right. Ndikwenzela nje umzekelo, iKaizer Chiefs yaphumelela iNedbank Cup phantsi kwesandla sikaNazareth Nabi. Xa ungumntu okwazi ukuanalyza ifootball, ungangomntu ungathi uthunyiwe amazi ogxeka ezinye iitimu, uyema wenjenje ujonga indlela yeKaizer Chiefs kulaa Nedbank Cup ukuthi yahamba kanjani. iKaizer Chiefs yagqitha kooStellenbosch pha, yayo kwiSundowns, yayo kwiPirates. Indlela yeKaizer Chiefs pha yayinzima, kodwa uJunior Khanye endaweni bajonge laa ndlela yeKaizer Chiefs, wajonga into yokubana iKaizer Chiefs iwine ngendlela yakho right iCup. Waqala kwiSundowns wathi zibone iwinile phaa iphiwe ngurefri, waya kwiPirates wayigxeka, wayiqala kwiStellenbosch wayigxeka, wasogqiba wagqibeza ukuthi iKaizer Chiefs iNedbank Cup ke kusho ukuthi yayinikwa ngesandla, yayinikwa ngetray. Akho nto ingako ungazuyithatha kuJunior Khanye uthi uyayicaphula, ngoba akho nto intle wazimisela ukuyithetha ngeKaizer Chiefs baphulaphula. Noba kuthiwa iKaizer Chiefs ingenza kanjani, uJunior Khanye iKaizer Chiefs andazi noba uqeshe lokuyigxeka noba uma wakhona yindlela ayibona ngayo, noba kunento esingayaziyo phakathi kwakhe neKaizer Chiefs asazi, okanye yindlela abafumana ngayo ilantuza nabalandeli, ngoba iKaizer Chiefs iyitimu enkulu. Mhlawumbi ke kuye ke ngokuthetha kwakhe ngolaa hlobo kuye kungena abantu bekhomenta kunento mhlawumbi eyenzekayo, you never know, ngoba kaloku ngoku asazi ukuthi awunokuthetha ngolaa hlobo ayikaqali nomdlalo weligi iKaizer Chiefs. Zininzi iitimu esuka kwi-pre-season akathethanga nge-Orlando Pirates ukuthi njengoba ikwi-pre-season kwenzekani, Sundowns njengoba ikwi-pre-season yenzekani, because kaloku bekumele uJunior Khanye uyafokasa kuSundowns kakhulu, ngoba iSundowns zange yathatha cup eSouth Africa, ithathana neligi kuphela. Naloo ligi iphuncululo kusizini ephele yazothatha ke le CAF, kodwa kubalulekileyo iSundowns nayo ayizithathi icup eSouth Africa. Kutheni angakahlale phezu kwayo? Akatsho ukuthi iSundowns phaa naphaa, kodwa iSundowns emehlweni kaJunior Khanye yasoloko esenza kakuhle. yiKaizer Chiefs le ineproblem emehlweni kaJunior Khanye. Utshoko ibeka kanjalo ke, wathi akayiboni iKaizer Chiefs into yokubana ke ingafumana kwaCup kule season. Masike sijongeni ke sibone into yokubana iKaizer Chiefs kule season izawuqhuba njani. Ningangena ke baphulaphuli ke nani nitsho.
kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.